O miya horo je patimung mani bana puila bobo hai ba tamni bai obo hai wngkha. Abo miya sarik sanda hai jorao ba. Ama khe nogo saichung tongo. Tai khe bebak samungo hwnjak mankha. Bo daily no nogo saichung tongo tai saichung. Khe abo hai jorao nogo sikok bo thangkha. Abo, bobo hai busu jora rogo wngna abo? 5:30, 6ta. 5:30, 6ta. Ake, je norokni kha kamani o Nongpara amchaini borok da wngwi manna ba agini hoite da obo hai naisomjak rok wngna je bo saichung phuru rogo obo hai patimung khlaina rok wngna. Sikok rok to abo naisomjak wngwi mano. Naisomwi plan ma khe namo chapna ta. Khe norok obono twi thana rogo FIR rok khlai kha? Thana rok to thangkha, khaijak. Nokni para rok hwnkhe? Ani para Khumlo, Prasad Thakur. Je tabuk, je tanjaknai bini umor rok le bwswk wngkha? Abo khe ano 75 bosor. Emne nokni manwi rok khe kunu rok khe twlangjak kha? Nokni manwi suitcase ni rang. Babu samo 40,000 rok tongo. Hwnkhe nwng nogo sudu nwng nokni nana simi no tongo tei kebo? Tongo, bazaro tongkha wngkha, babu bo bazaro hai tongkha. Tei masa mwnai tongo, bo tela. Ang bo borok bai tongo phano. Ani nogo. Borok bai tong chalai. Ang khai tong nogo. Nok wara tong. Tong. Tei omo hai khe, je kami amchai rok mane abo hai bwrwi chwng rok no omo hai khe tanmani ba mane khumui nwng le o je khlainai rok no, mane tam bobo hai rok kok kwchana muchungo bo hai. Dara nini sinimung khe? Ani sinimung Bisram Debbarma. Hwnkhe aboni pore khe borok chwngno khobor khai, sahakor tang khai, nuk phaimani pura thwi kuphur wngwi sabo. Wnglaiya khe phano chwng khe to. Tam tam khokjak kha. Omo age bazar thang tong khe sari, miya sari sei watwi ai kisa se thang na. Bazar se ang khe last sung phaila sat pas lang khe tang phai kha. Hwnkhe tam tam khoti wngkha nok. Bo to last no khe bui bokhorok rok phatri lama khe ta. Hwnkhe almari bokhorok tang kha. Rang rok da talang kha? Talang ya de, talang kha ta. Bwswk rok talang khna? Ang hisab to 40 tong nai, bini yago bujiya tong, bo bata rok mano, ang bo income khlai yo tu ta. 500, 300, 400 khe ton ta joma. Ang khe khe khina je ta, hal bai na hini, khe mai bo na ni. Hai rok ta. Nwng khe tam kalai o nok ni? Ang se malik. Nwng da malik. Ani bwrwi ta bo. O, nini logi ni khe bujaknai? Saichung si bo. Kwthwini phaiwi tubukha, hwnkhe bobo kisa ba ri rok rok twisa bai khe khe borok asugwi ri kangkhlaiwi saya rok kani khelai tei dogan rajing dogan jano masuk bwrwi phiya rok dogan. Tabuk nini logi ni khe bo jaga hospital o tong nai? GB o. GB o. Borok kisa bai khe rok kha. Nini bwrwi ni bumung khe tamo? Purnalakhi. Nini bumung khe? Jamadar Debbarma ta. O para mung khe? Deprosa. Deprosa. Police rok na da nai phaikya? Niya phaikha, tini phaikha, tamo sa bro. Tam salang kha police? Bebostha khaina romano hwn sa ta. Oh. Norok thana o kunu kagoj rok FIR rok amo hai rok khada khaikha? Khlaijak no thana ta bro. Hoi ta na, sabo bro. Ang to bazar se te bro thai masa. Abo sabo rok khaikha na kisa walai suklai amo bui amo hai rok kunu dara na rok. Walai ya, boro puri se walai ya. Tei bai walai ya kani. Tini hor thonai je oro ghotna wngmani, bahai bahai khe ghotna wngkha. Hambai rwo. Khumulwng ganani noro je Radhapur bisi. Miya thik watwi phai tongmani jora, 5ta, 5:30 hai. Oh, sorry, 7ta ki 7:30. Bo hai jorao, bini oro kaisa chini borom gwnangjwk Purno Lokhi Debbarma, 75 bosorni bwsai hwnkhe Jomodar, Debprasad Para, oro Radhapur bisi. Watwi tem tem bini bwsai bo chikon mikon bebsa khaio. Tei bwsarok bo jotono aro Dukmali bazar no ri rok subu kholipar khaio. Nogo bwrwichwk saichung 75 bosorni boyes achugwi miyani je watwi wama to jotono sai mankha je pherang rok kogwi watwi phai tongmani jorao hothat khlaiwi oro bini nukhungo bororok habwi dagaiti khlaiwi bono tanwi yakwi kwlang thangkha. Bono tanwi serious khlai bini chabi nawi almali bokhogwi bini chwng tabuk je khwnamani hwnkhe bwrwichwk bura ba bwsai bo chikon mikon bebsa khai tongma 75,000 hai rang tongmani. Abo jotono twlangwi thangkha. Tabuk bo miya horono watwi phai tongma jora phano borok GB o refer khaikha. Oboni bagwi tabuk nogo phai naiphimani, nogo bo bwsla bai tongma, bo bwsla bai thangjak, nok to tabuk bini kubun bwsarok simi se tongo. Detail chwng tabuk phone phone saimaya, bini obostha khub sisoniyo. Oboni bagwi ang koina muchungmani o area ni bororok bachalai chwng joto mansak bono bai khe chwng chubalainai, abono twino chwng salai baio. Oboni bagwi tini obo hai dusi khainai rokno chwng jesa jesa khe phano borokno chwng aini bebosta khainai. Radhapur PS bai already chwng kok salaijak. Chwng khnakha oro Radhapur ni OC rok miya bo phaio, tini bo phaiwi already no thangkha. Boni bagwi je dusi khainai, onnai khainai, abono chwng kunu motei yaka glak, elkar basio joto mansak chwng chesta khai, elkar basi thansa wngwi chwng o jaga o borokno romnani bagwi chwng chesta khainai. Boni bagwi chwng jotesto o nukhungni bagwi chwng bachanai, area o chwng santi hai khe tong kwchang tongnani boyar sibsani bagwi chwng chesta khainai. Boni bagwi jesa phano wngthung, abono chwng kunu motei phiyoknani chwng abono nai rwglak, chwng abono jesa jesa phano chesta khai rom rwnai. Obo hai kheno chwng o jaga o tabuk phaiwi, bini je nukha bairenda o bono khiklai kwlangmani tanwi nukha rogo bebak bini thwi kupulung doga rok thwi nangjak abo chwng nukha. Swkno hambai.